Жерлы туған ауылым Узышен Сәңғат район смотрының икінші этабы Александров ауылында өтті. Бойылы Васкины Туйралы, Уба, Утмурт ташлысы, Алексеевка хам Александровка коллективлары өз программаларын тәқдим етті. Концерт Васкины Туйралының Туйралинка фольклор ансамбле шығышы білен башланып кетті. Коллективлар бір-бір ортлы жинтіклеп әзірленген шығышларын көрсәте тұрды. Тамашашылар сәхнеге бүтінлі екінші яқтан ашылған қызметтешлерін, танышларын қызықсынып көрсәтті. Концертіні хужалар Александров қалылар йопты. Александровкаларының шығышларын ойруша шатқан тамашашылар ауылдашларын басып алқышлады. Ойгел Идиатуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидениесі.